Pini niphai 22 arni Mahamaya constituency keparlo Pungaji PS along pini akehai Lunsing Teron kahumri dam. Labangso along Den Arong VDC Chairman Rajesh Teron lapen Team Secretary Bikrom Killing lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdun. Lapen labangso amei along akehai EM Lunsing Teron pen aphrangsi Mahamaya constituency arat atum aphan kachoro pajirpon. Lapen Langchingthur amo haihui alam rat aphan chechak tekang lapen ke aphrangsi non kipi paphrangji ke ringbel si pi paphrang ponpo pusi rat atum aphan chechak tekang. Labangso amei along pini rong thom arat atum aphan musuri sitame ronpon lapen ke non kevangji aningkan MP election apharman sitame chingki chethanpon lapen ke ning kangsam pen rat atum aphan choran pathik ponsi chojun ponsi pini ingsamjin pen labangso amei pachun ponlo. Den Arong pen Khorsing Bey report, Kido Live. Chingthurpiklo rat along homosti tin dak pen pekpiklo. Sita ilitum a-area ta thepik, arat ta dopik, lasi kachetang ta dolang. Sita alangli CEM nangmandet pen ke Karbi Anglong arlo kachingthur ke ilitum theklongpiklo. Kali madam lali atum. Lasi lason alongsi lonai. Lasi election ke nangle ponnon ningkan isi ta avedo he. Sitame laso angbong ta ilitum kedamtang apor ahut ason isi vet dorap pet thek nangji. Pi apot ma pu alam abang ke sorsa o nangji sita ilitum chechar nangji. Alanglitum sorkar ave. Sorkar ave lapen non dobom asorkar ta kam klembom. Dak ilitum mane Karbi Anglong Autonomous Council asorkar chot kali. Ilitum haladak Dispur asorkar, ha Delhi asorkar, halatum ta Prime Minister of India ta mo pen nanglitum ke ajahak a-scheme amokha longdunde pu. Halahai ta a-scheme ke India arat aso aphan, keduk kelak atum aphan hemso pen chenglok kaprek kaprek a-scheme ta duk. Det iti ajoine si longdunde det. Mane mane ke ningje pajai pajai tahai mene mati. Di, vote jok, det amat asal ta vangve pin. Scheme ke belek lo. Abang anta nangcheklang kle pudet tahai. Kali mati. Lasi laso abang ahut adak pen ili dak pen Guwahati lasi chelang bom ta isi kachingtung dolang mondol committee katum kadokave aphan seta. Lasi hadak ta chehang lap titi dun eri. Laso amosu do neli ta ephong ra si ki lutun chok man la. Kecho kejun along ta la amonit do-e pulote la hem isi ve penangso isomar aphan an kecho abang ke ning samse ta la abang ke. Bang tho tho lapu. Angrap jo han chono chona seta halaso abi abang to kok la. Laso abi abang ke bere poma. Pini ason amei along kotak sami biang. Itu ke lagi, Mahamaya angkang, along pin, local committee along rong thom, rong phli, rong pho along do. Arong tin dak thok pulo, kata non abang ke hini hini abang ke neli. Already order pipo, local committee.